بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. شباب السلام عليكم. الوغ بالنسبة للناس اللي غادي يشوفوا هاد لاشين أول مرة، نتمنى منهم أنهم يتابوناو في لاشين ويفعلوا الجرس باش يوصلهم الجديد. الوغ الهدف ديال هاد لاشين هو مساعدة المبتدئين في البرمجة وتقديم المساعدة حتى للناس اللي عندهم شوية ليكسبيريونس في لابروغراماسيون وقعوا في شي مشاكل ولا شي حاجه وبغاو ان كونساي ولا بغاو مساعده. دونك الهدف ديال هاد لاشين هو المساعده ديالهم. والمحتوى ديال هاد لاشين هذا غادي يكون هو التفاعل معكم نتوما، صافي نتوما اللي غادي تقروا المحتوى ديال هاد لاشين هذه بالاسئله ديالكم، والاجابه على الاسئله ديالكم غادي يكونوا دي فيديو اللي غادي يطعموا هاد لاشين هذه وفون لونغيشيغ. الوغ كنتفضل اوسي بالشكر للمتفاعلين مع القناه. في اطار هذا التفاعل هذا وصلني ميساج اللي كيطلب مني انني ندير واحد لا فيديو على بوغ اون سوليسيون ديال ان اكزامان ديال العام اللي فات بوغ لي بروميير اني في لونغاج دو بروغراماسيون سي. لهذا دونك انا غادي ندير هاد لا فيديو هادي ان شاء الله. وبالمناسبه دونك كنتمنى حظ سعيد للطلبه اللي كيوجدوا الامتحانات ديالهم، والنصيحه اللي غادي نوجه لهم في هذه الفتره ديال الامتحانات هو انهم يحاولوا انهم يقادوا ان بلانينغ ديال لا بريباراسيون. كاينه دابا غادي تكون عندهم اون سيمين ولا دي جور ديال لا بريباراسيون، يحاولوا يقادوا ان بلانينغ اللي يحطوا فيه جميع المواد اللي غادي يوجدوا كل نهار اشنو غادي نوجد، ماشي غادي يخدموا غير هكذاك عشوائيا. نحاولوا يحطوا دونك ان بلانينغ، يبداو ديجا بلو كور ديالهم، يقراو لو كور ديالهم ويشوفوا شنو هما الحوايج اللي خصهم يفهموا في لو كور ديالهم. ثاني حاجه يبداو بلي لي تي دي او لي زيكزيرسيس اللي كيكونوا وسط الكور اللي كيعطوهم الاساتذه. والحاجه الاخرانيه دونك اللي غادي يكملوا بها هما لي زيكزامان ديال الاعوام اللي فاتوا. لي زيكزامان ديال الاعوام اللي فاتوا دونك حاولوا يحطوا راسهم في لي كونديسيون ديال لي زيكزامان. دونك كنصح انه الامتحان ديال الاعوام اللي فاتوا يوجدوهم قبل من الامتحان اللي غادي يديروا. باغ اكزومبل عندهم غدا عندهم ليكزامان ديال لا بروغراماسيون، الو في لافي يحاول يوجد ليكزامان ديال العام اللي فات في لي ميم كونديسيون ديال الامتحان. دونك تصاوب ديال هذا عندي باغ اكزومبل في الامتحان عندي فيه 2 اور، يحط واحد 2 اور في ايزولي بوحدو ويحاول يخدم على اساس انه في لي كونديسيون ديال الامتحان. صافي ماشي غير يتبلوكا في ان اكزرسيس يرجع يقلب على لا سوليسيون او يمشي الكور يقلب على ان اكسبليكاسيون ولا حاجه. فهمتيها ما فهمتيها باش تعرف راسك شنو هما النواقص اللي عندك واللي باقي ما خدمتيهمش في لو كور ديالك. داكور. ولو جور ديال الامتحان الوغ في لي زيكزيرسيس دونك في لينونسي كيكون عندي باغ اكزومبل بليزيور اكزيرسيس، ماشي غير نقرا غير ليكزيرسيس الاولاني وغنبدا خدام، ما نشوفش واش صعيب ولا ساهل ولا شي حاجه عاد نبدا نخدم. نو كنقرا لي زيكزيرسيس كاملين وكنوطي دونك فين شنو الحوايج اللي ما واضحينش ليا في لينونسي، باش ديك الساعه ملي كيجي الاستاذ نكون عندي الاسئله كامله غادي نطرح عليه. وحتى في لي زيكزيرسيس ملي كنقراهم كنبدا بليكزيرسيس اللي كيبان ليا على بورتي وسهل ما نضيعش به الوقت، ماشي باغ اكزومبل نبدا بان اكزيرسيس باغ اكزومبل اكزيرسيس ا ما عرفتش واش صعيب ولا ما صعيبش، بديت تبلوكيت في ان كيستيون بقيت كنفكر بزاف داز الوقت. الو من بعد ملي كندوز ليكزيرسيس دو كنلقاه سهل يلا كنبدا خدام فيه ما كيقدنيش الوقت، علاش باغسكو الوقت كامل ضيعته في ليكزيرسيس الاولاني. داكور. دونك هذه هي النصيحه اللي كنوجه للطلبه وكنتمنى لهم حظ سعيد. الو نبداو دابا في لا سوليسيون ديال ليكزامان. الوغ لو بروميي اكزيرسيس شنو كيقول؟ الوغ اكريغ ان بروغرام سي بيرميتون دو سيزير اون سويت دونتي دون ان تابلو، سيت سويت سو تيرمين باغ لا سيزي دو زيرو. الوغ كالكولي باغ لا سويت اي افيشي لا سوم دي زونتي دو فوتخ تابلو، لا مويان دي زونتي دو تابلو، لو ماكسيموم دو فوتخ تابلو اي لو مينيموم دو فوتخ تابلو. هذا هو لو بروني اكزيرسيس. الوغ في الملاحظه الاولى كيبان ليا انا هو اكزيرسيس ساهل، دونك ماشي غادي نجي ونبدا دونك ندوز لو دوزيام اكزيرسيس نقراو توا اشنو كيقول. الوغ ان فيكتور بوت اتر ريبريزونتي بار اون ستركتور كومبورتون 3 ريال اكس ايغريك اي زد، اكريغ ان بروغرام سي كي دوموند ا لوتيليزاتور دو فيكتور يو اي في اي كي كالكول اي افيش لا سوم
de U et V le produit scalaire de U et V. Alors là, on a déjà appris comment faire la somme des deux vecteurs et comment calculer le produit scalaire des deux vecteurs. Alors le troisième exercice, un nombre complexe peut être représenté par une structure comportant deux réels, la partie réelle R et la partie imaginaire IM. Alors, donner la structure complexe permettant de représenter un nombre complexe, écrire une fonction remplir, donc qui va recevoir deux paramètres, un tableau de complexe et un entier N, permettant de remplir le tableau T de complexe par N complexes saisis au clavier. D'accord? Donc N va représenter le nombre de complexes qu'on va stocker vers le tableau. Écrire une fonction affichée, donc complexe, qui va recevoir aussi les mêmes paramètres, le tableau et l'entier N, permettant d'afficher le tableau T de complexe, chaque complexe par ligne, sous forme suivante. Donc chaque complexe induit une ligne, afficher le ligne, on rejoint la ligne, le deuxième rejoint la ligne, ainsi de suite, sous la forme R plus I fois IM, le réel plus I fois l'imaginaire. Créer une fonction conjuguée, d'accord, complexe, donc il va recevoir un tableau de type complexe, et N, c'est le nombre des complexes sur le tableau, permettant d'afficher les conjugués des complexes de votre tableau, chacun par ligne. La même chose sous la forme suivante. R, on a machi plus, là c'est moins. D'accord. Donc R moins I fois IM. D'accord, c'est pas plus. Hein, le conjugué, c'est le moins. Moins I fois IM. Donc ça va être presque la même fonction. Au lieu de plus, on va mettre moins. Écrire une fonction qui permet de retourner la somme des parties réelles, des complexes de votre tableau. Ça veut dire qu'on va faire la somme des parties réelles qu'on a mis, des complexes qu'on a mis sur le tableau. Alors, on va commencer avec la solution du premier exercice. Donc, la première chose, on va utiliser la bibliothèque de Nan, donc studio.h. Alors, la solution, donc, on va utiliser le cours. D'accord. Donc la solution, ça veut dire déjà, tu vois, assimiler le cours d'Elcom, le message d'Elcom, tout le chiffre d'abtien. D'accord. Alors là, donc je vais répondre à les questions. D'accord. Alors void main, donc on va la fonction principale. Donc la première chose, comme d'habitude, donc on va les variables qu'on va utiliser. Alors la première chose, donc on a un tableau des entiers. D'accord. Donc int. Donc le tableau, on s'est mis t. Avec une taille maximale, par exemple, de 50. À chaque fois, on va utiliser comme une autre variable le nombre des éléments qu'on va utiliser dans le tableau. Donc, on va utiliser n. Donc, initialement, fait 0. Donc, le tableau est fait. Donc, au fur et à mesure, on va utiliser des éléments. Donc, je vais incrémenter le n. D'accord. Parce qu'on va utiliser un élément qui est fait le tableau. Ou un élément qui est fait le tableau. Donc, on va la saisie se termine par 0. D'accord. On va utiliser la somme. Des les entiers, donc on va chercher une variable s, d'accord, qui va jouer le rôle de la somme, donc on va initialiser à 0, d'accord. Autrement, donc la moyenne, on va déclarer une variable moyenne, on va déclarer h, parce que la moyenne, on va calculer h, c'est la somme divisée par le nombre des éléments, ça veut dire si je divise s par n, donc je peux trouver la moyenne, d'accord. Donc dans ce cas, on va déclarer la variable moyenne. On va chercher le minimum, on va chercher le maximum qui sont des entiers. Alors, le tableau, donc pour chercher le minimum, le maximum, donc je dois parcourir le tableau. Alors, pour parcourir le tableau, donc on a un compteur, les ouais. D'accord. Donc, on a donc les variables, les radines cherchent, fait l'exercice 1. Alors, la première chose, on a dit la saisie. Donc, une suite, la suite se termine par 0, par la saisie de 0. D'accord. Alors, on a une prendre les valeurs. Le tableau, on a la valeur 0. Alors dans ce cas, quand on trouve une boucle, parce qu'on a la boucle fort, parce qu'on a un seul élément, vous voulez dire le tableau par 5 éléments, on a la boucle de 1 à 5, ou de 0 à 4. Alors on a un niche d'abord le nombre des éléments. Donc je suis conditionné par la valeur qui est l'utilisateur. Et dans ce cas, on a une boucle infinie qui s'arrête lorsque l'utilisateur il rentre la valeur 0. Alors la boucle infinie, donc c'est while. Alors pour la boucle infinie, donc c'est while 1. D'accord. Elle est while 1 tant que la condition. Et ben je trouve une boucle infinie, ça de la condition elle est toujours vraie. Alors soit je mets une condition qui sera toujours vraie, par exemple 1 égale à 1.
d'accord, ou la 0 égale à 0, ou là, parce que la condition a dit, si c'est vrai, il va retourner 1, si c'est faux, donc il va retourner 0. Alors, on a donc on a aslan 1, ça veut dire, il est vrai, d'accord. Donc, on a la boucle d'yali, d'accord. Tant que c'est vrai, on a dit, on a maintenant une valeur, printf, donner une valeur. D'accord? On va entrer une valeur. Alors, on va faire la valeur. C'est un maraf le tableau. Alors, le tableau, quand on a le rôle, T2-0, T2-1, T2-2, et ainsi de suite. D'accord? Alors, qui va jouer le rôle de l'indice? Fait le rôle de N. Il va jouer deux rôles. Il va jouer le rôle de l'indice, de le tableau, et en même temps, le nombre des éléments. Parce qu'à chaque fois, quand on a un nombre, une valeur, j'incrémente le N. D'accord? On va changer le hinaya. Scanf. Pourcentage D. Et commercial. T2. T2 quoi? T2 N. Point virgule. Min bad. On a créé N. Alors, maintenant, je vais voir si je vais commencer ou je vais commencer. Alors, je vais voir si je vais commencer ou je vais commencer. Je vais tester la valeur qui est créée d'abord. Je vais la valeur qui est créée, c'est T2 N. Est-ce que T2 N égale 0? Il a quand égale 0, donc ce n'est pas la peine de continuer. Je vais mettre break. Canhbis. D'accord. Il a mahbisht, ça veut dire la valeur qui est différente de 0. Je passe l'élément suivant. Je passe l'élément suivant, donc c'est n plus plus. D'accord. Alors, je vais faire la boucle. C'est la saisie. Donc, j'ai répondu à la question de l'oulani. D'accord. Alors, je vais sortir le tableau. Je vais sortir plutôt de la boucle. On dit le tableau est rempli par des éléments qui sont différents de 0. Parce que le 0 est là, je vais sortir. Parce qu'une fois qu'on a T de n égale à 0, qui sort de la boucle. Donc, n, je vais faire d'abord faire le nombre des éléments qui sont dans le tableau. Alors, maintenant, d'abord, je vais faire la somme des entiers. Alors, maintenant, je vais utiliser la boucle for. Alors, parce que déjà, on dit le nombre des éléments, les est n. Alors, d'abord, donc c'est for. For i égale 0, i inférieur à n, i plus plus. Donc, je vais dire d'abord pour calculer la somme. Donc, c'est s égale à s plus t2. T2 quoi? T2 i. D'accord? Quand je mets les éléments, les qu'il y a le tableau, quand je dérange s. S égale à s plus. Donc, s initialement il est à 0. On va quand je mets faire les éléments qui amènent les qu'il y a le tableau t, min 0, htel n moins 1. D'accord, on est inférieur strictement à n ou bien inférieur ou égal à n moins 1. D'accord. Alors, on a d'abord l'accepte s. D'accord. À ce moment-là, il y a d'abord la moyenne. La moyenne, on va dire, la moyenne, il y a s divisé par n. Htel l'affichage, on va afficher s divisé par n. D'accord. Alors, maintenant, on chauffe le maximum. Alors, maintenant, pour calculer le maximum, alors, je vais choisir la méthode pour calculer le maximum dans un tableau. Je vais dire le maximum quand stocker la première valeur dans le tableau. On va comparer les autres valeurs avec le max. Il y a la valeur qui est le max qui est le max. Qui est la valeur qui est écrite. Alors, je vais dire max reçoit la première valeur. La première valeur dans le tableau, fin qu'il y a T2-0. D'accord, reçoit T2-0. Je vais faire la même chose avec le minimum. On va dire le max reçoit min reçoit T2-0. D'accord. Le max ou le min, on va stocker la première valeur dans le tableau. Mais bien, je vais dire. On va dire for. Min, on va dire d'abord. Mais bien, je vais dire 0. Pourquoi? Parce que la première valeur, déjà, on a dit le min. Donc, on va comparer la deuxième valeur avec la première valeur. D'accord. Donc, on va dire i égale. Égal à 1. Rakadan dit i égale à 0, mais là, il va comparer ma raso. D'accord. Mais ça ne sert à rien. Donc, je vais commencer par i égale à 1. I inférieur à n. I plus plus. On va dire, je dois tester. If h. If avec le t de i, les qui fait 1 d'abord, est-ce qu'il est supérieur à h? Supérieur à max? Si le supérieur à max, je vais dire max reçoit la valeur qui est en avant, qui est T2i. Il y a T2i. Parce que c'est T2i qui est le max. D'accord. Donc ça veut dire le max est T2i.
سينون كيبقى الماكس فيه لا فالور اللي فيه داكور. ونعاود ثاني لا ميم شوز، بويسكو انا غادي لا ميم شوز غنديرها بوغ لو مين داكور. دونك انا لا كولاد باسكو عندي هنايا دو انستريكسيون، عندي هاد اف على لو ماكس وعندي اخرى اخرى غندير على لو مين. اف تي دو اي انفيريور ال مينيموم، تي اللي فيها انا تي دو اي اللي فيها انا صغر من المينيموم، دونك المينيموم واش غيولي فيه تولي لا فالور اللي ولات جديده ولا صغيره دابا هي تي دو اي. داكور ايوا انا دابا عندي الماكس وعندي المين. راه ملي نخرج من لابوكل هنايا اي عندي الماكس في الماكسيموم ديال لي فالور والمين في المينيموم ديال لي فالور. شنو بقى ليا دابا؟ دونك عندي لي زيليمون كاملين، عندي لو اس دونك في لا سوم، لا مويان نقدر نحسبها اذا اس ديفيزي بار ان، وعندي المينيموم عندي الماكسيموم. دونك جافيش برينت اف لا سوم دي زيليمون اي بورسونتاج دي، و جو في افيشي اس داكور. ندير واحد اونتي سلاش هنا باش كل ميساج غنديرو في اون لين. من بعد برينت اف لا مويان اي، الو اسمو هنا خصني نرد البال. لا مويان تقدر تكون غيال باسكو ملي كنقسم سيبوزو عندي لا سوم ايكال 5 لو نومبر دي زيليمون هو 2، دونك 5 سور 2 نورمالمون هي 2.5 داكور. ولكن المشكل اللي عندي انا هنا دونك انا سافا ايتر ان ريال بورسونتاج اف فيرغول واللي هي اس ديفيزي بار لو نومبر اللي هو ان داكور، اس ديفيزي بار ان. ولكن المشكل اللي عندي هنا شوف ان سي تان نونتي و اس سي تان نونتي، ملي كندير ان نونتي سي ران نونتي كيعطيني لا ديفيزيون اونتيير. ليكزومبل اللي قريت قبيله ديال 5 ديفيزي بار 2 يعطيني هي 2، ما يعطينيش هي 2.5 وان، ولكن انا بغيت 2.5. اسمو هنا شنو كندير قبل من هاد اس هادي كنزيد سكون ابيل لو كاست اونتر بارونتيز كنكتب فلوت. دونك بحال كنكونفيرتي هاد الاس اللي كانت اونتي كنكونفيرتيها للريال عاد باش جو في لا ديفيزيون. يعني سمو ولا دونك غتكون عندي ديفيزيون غيال اللي تكون فيها لا فيركول فلا سويت. الوغ من بعد غنزيد واحد اونتي سلاش ان هنايا برينت اف افيشي لو ماكسيموم، برينت اف لو ماكس اي اي جو لافيش بورسونتاج دي اونتي سلاش ان اي جافيش لو ماكس بوان فيركول print f le min a pourcentage d anti slash n et j'affiche le min d'accord point virgule. Maintenant donc j'exécute voilà, donc on a donné une valeur, on a donné les valeurs 1, 2, 4, 5, 4, 7, on a chauffé on a dit qu'on a fait 0 ويت ها ما تعطي زيرو. انا ملي نعطي زيرو ها هو حسب ليا لو نومبر لا سوم دي زيليمون اي 36 غنحسبوها 1 بلس 2 سي 3 بلس 5 سي 8 بلس 4 سي 12 بلس 7 سي 19 بلس 9 سي 28 بلس 8 سي 36. دونك هي هادي لا مويان، هي هادي لو ماكسيموم في هاد لي زيليمون كامل هو 9، لو مينيموم هو 1 داكور. زيرو لا زيرو باسكو ما يحسبش، دونك اون فوا كنعطي زيرو ما كيدخلش في لو طابلو داكور. دونك هذه هي لا سوليسيون ديال لو برومي اكزيرسيس. الوغ بور لو دوزيام اكزيرسيس نعاودو نقراو. دونك ان فيكتور بوت اتر ريبريزونتي بار اون ستركتور كومبورتون 3 ريال. الوغ هنايا ديجا خصنا نبريبارو اون ستركتور لا يكون فيها 3 ريال اكس ايكغيك زد. اكريغ ان بروغرام سي كي دوموند ا لوتيليزاتور deux vecteurs U et V et qui calcule et affiche la somme de U et V et le produit scalaire de U et V. D'accord? Donc, déjà la structure. D'accord? Donc, type def struct, je vais l'appeler vecteur. Donc, qu'est-ce qu'on fait ici? Il y a trois réels. D'accord? Float x, float float y et float z. D'accord? Ou la structure, donc on est mis à vecteur. D'accord?
Alors, on a une type dev, pour ne pas avoir à chaque fois à écrire struct vecteur, mais qu'on vient déclarer une variable de type struct vecteur. Alors, au lieu de mettre struct vecteur v, par exemple, je vais mettre seulement vecteur v au niveau d'elle main. D'accord? Entre le void main, je vais déclarer deux vecteurs. Vecteur u et v. D'accord? Je vais utiliser aussi comme variable, d'accord? On va utiliser un autre vecteur parce que la somme des deux vecteurs, d'accord? C'est un autre vecteur. Donc le vecteur a S, d'accord? S voit la somme des deux vecteurs. Et je vais utiliser le produit scalaire des UV. Alors, le produit scalaire des deux vecteurs voit un nombre. Alors, puisque x, y ou z sont des réels, donc la valeur est réelle. Donc on va déclarer float. On se met P. P voit le produit. D'accord? Donc, au Haja, on va mettre maintenant X ou Y ou Z, DRH, DL, U et V. D'accord? Printf. On va les donner. X, Y et Z du vecteur U. D'accord? Du vecteur U. Scanf, pourcentage F, parce qu'on dit 3. Donc, à chaque fois, d'abord, c'est U, et commercial, U, je vais mettre le U, je vais mettre le X, c'est là, U.X. D'accord? Et commercial, U.Y, virgule, et commercial, U.Z. D'accord? Donc, on a créé X ou Y ou Z, DL, le vecteur U. Donc je vais refaire la même chose pour le vecteur V. Donc on va des copier-coller. Donc printf, donner X, Y ou Z du vecteur V. Donc je vais remplacer U par V. D'accord? Alors, prête le vecteur U, prête le vecteur V. Maintenant la somme. La somme, donc il y a X de U plus Y plus X de V. Y de U plus Y de V. Z de U plus Z de V. Donc ça veut dire le nouveau vecteur les OS, le X dialo, égale U point X plus V point X. D'accord? Ou le Y dialo, donc S point Y, voit U point Y plus V point Y. Et la même chose pour Z. D'accord? On va dire un copier-coller. Et je vais remplacer Y par Z. Et après, donc, je vais afficher donc, le S. Donc, printf. La somme est, on va dire afficher sous forme de vecteur. D'accord? La somme, on dirait S, par exemple, où le vecteur, on a bien affiché pourcentage F, virgule, pourcentage F. Moi, je n'ai rien dit là. Donc, je vais afficher S.X, virgule S.Y, virgule S.Z. D'accord? Point virgule. Donc, il y a la somme. Alors, j'en vois à 10, déjà. Je verrai la somme, je n'en dis certainement. Et après, nous avons le produit. Alors, donner x, y, z du vecteur U. Donc, on a 1, 2, 3. X, y et z du vecteur V. 4, 5, 6. Voilà. Donc, le vecteur, il y a 5, 7, 9. Alors, 5, il va chercher ça. D'accord? C'est 1 plus 4, x plus x, donc il y a 5. Y plus y, donc 2 plus 5, il y a 7. Et 3 plus 6, donc z plus z, donc il y a 9. D'accord? Alors, on a la somme des deux vecteurs. Maintenant, le produit. Alors, le produit idéal, le produit scalaire des deux vecteurs, voit x de u fois y de u plus fois x de v plus y
de U fois Y de V plus Z de U fois Z de V. Donc B reçoit U point X fois V point X plus U point Y fois V point Y plus U point Z fois V point Z. Donc on a atteint un réel et après donc je l'affiche printf. Le produit scalaire et pourcentage F et j'affiche le P. Point virgule. D'accord? Donc il y a un anti-slash n. Donc j'exécute. Donc après 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc il y a la somme et le produit ou à 32. D'accord? Donc, il y a la solution, le deuxième exercice. Alors, maintenant, la solution, le troisième exercice. Donc, il y a d'abord. La bibliothèque studio.h. C'est la structure complexe. D'accord? Donc, type dev. Struct. Smia complexe. Le réel, d'accord? Alors le réel ou l'imaginaire sont de type sont deux réels, d'accord? Donc c'est float, on se met dire R pour le réel et float IM pour l'imaginaire, d'accord? Donc là on se met à complexe, d'accord? Donc il y a la structure complexe d'IM. D'accord? Donc, on trouve les fonctions déjà. Alors, donner la structure, donc, à Yéjoum. Alors, créer une fonction, remplir. D'accord? Le canapé aura un tableau de complexe, où n, c'est le nombre des éléments à l'intrôle. On va qu'il y a la saisie, les n complexes pour le tableau. D'accord? Donc, void, c'est à remplir. Qu'est-ce qu'il va recevoir comme paramètre? Donc c'est complexe T, c'est un tableau, et donc T majuscule, non, et un entier N, qui va jouer le rôle d'elle, le nombre d'elle, des éléments. D'accord? Alors là, donc, on a un entier I, donc, parce que déjà, on a un nombre à l'intérieur. Donc là, on a une boucle, for I égale à 0. I inférieur à n et i plus plus. D'accord? Donc, quand je vais nous d'abord, c'est l'imaginaire ou le réel. D'accord? Vous voulez printf, donner le réel, puis l'imaginaire. Du complexe, par exemple le premier, donc complexe 1, 2, 3 et ainsi de suite. Donc je vais mettre ici donc i plus 1. I plus 1. D'accord? J'ai fait le message donner le réel puis l'imaginaire du complexe 1, du complexe 2 et ainsi de suite. D'accord? Donc je vais mettre scanf. Pourcentage D, d'accord, pourcentage F plutôt, parce que ce sont des réels, pourcentage F, et commercial T de I, parce que T de I c'est le complexe. Je vais en parler d'abord, je vais en parler le réel de l'eau, point R, virgule, et commercial T de I, point l'imaginaire de l'eau, point I. On a des donc les complexes Kemlin flottable. Donc, il y a la fonction remplir. D'accord? Maintenant, la deuxième fonction. Créer une fonction affichée. Donc, les cases affichées, les éléments sous forme, vous voyez, les complexes sous forme R plus I fois IM. D'accord?
Donc void, la fonction ne retourne pas de valeur. La même chose que remplir, il ne retourne pas de valeur parce que le travail quand même qu'on dit à l'intérieur de la fonction, d'accord, c'est la saisie. Maintenant, c'est l'affichage. L'affichage sera fait l'écran. Donc afficher. Alors qu'est-ce qu'il va recevoir comme paramètre? Donc c'est les mêmes paramètres les kéna, donc on dirait copier-coller. D'accord? C'est un tableau de complexe, complexe. Donc c'est pena. Complexe. D'accord? Donc complexe, c'est le même nom liste mentionnée, complexe. On a un usage int i, donc un compteur pour parcourir la boucle, for i égale à 0, i inférieur à n et i++. Alors qu'est-ce que je vais faire? Je vais afficher le complexe sous cette forme r plus i fois, imaginons, printf. Donc à chaque dire, r c'est pourcentage f. Plus i fois l'imaginaire des voies pourcentage f. Donc, je vais dire une virgule t de i point r. D'accord? Parce qu'on a affiché les éléments du tableau. T de i, c'est un complexe. C'est le réel de l'éloignement affiché. Donc, t de i point réel. Virgule t de i point im, l'imaginaire réel. T de i. Donc, il y a la fonction affichée. Ben, la deuxième fonction, la fonction conjuguée, c'est la même chose, au lieu de plus, est-ce qu'on a de moins? D'accord? Donc, on va dire copier-coller, juste pour aller plus vite. Donc, c'est les mêmes, on a de la SMIA, donc c'est conjugué. Donc, là, il y a au lieu de plus, est-ce qu'on a de moins? Tout simplement. Donc, d'accord? Alors maintenant, je n'ai la fonction, libratlina, créer une fonction qui permet de retourner la somme des parties réelles des complexes. Ça y est, celle-là, donc, il retourne une valeur. La somme des réels, de la partie réelle, c'est un réel, parce que les réels Kamli sont de type float. Donc, hein, le type de retour, ça sera float. On se met à somme réelle. D'accord? Parce que ma talbish n'est pas semia, donc on a, puisque il va retourner la somme des réels, donc on dit somme réelle. C'est les mêmes paramètres, parce que c'est le tableau, c'est un élément indiqué le tableau. D'accord? C'est les mêmes paramètres, regardez ce symbole. Alors, je vais dire que la variable, on dit la somme. Donc, ce sera de type float. On se met à S. Donc, je vais l'initialiser à 0. Bête, on cherche le compteur i pour parcourir donc la boucle. For i égale 0, i inférieur à n et i++. Donc, je vais dire là, c'est s égale à s plus t de i. Machi t de i pour donc, parce que t de i, c'est le complexe. Alors, on va dire le réel, c'est t de i point r. D'accord? C'est t de i point r. Mais bien, une fois qu'on rejoint de la boucle, donc déjà, on dit s fait à la somme des parties réelles, donc je vais le retourner. Return s. Voilà, donc à moi, les fonctions d'Eric Hamlin. Maintenant, je vais les tester sur le main, donc void main. Alors, le main, on va un tableau de complexe. Complexe, on se met C, par exemple. Donc, on défait par exemple 50. Int n, le nombre des éléments. Ou le reste, camel, donc, c'est avec l'appel des fonctions. D'accord? Printf, donner. Parce que le n il est donné au clavier, d'accord? Le nombre des éléments, donc à dire certain au niveau du clavier. Donc n printf donner le nombre des complexes. Scanf pourcentage d et commercial n. Pour remplir le tableau, c'est
ما عنديش لا بوكل وكذا، دونك ديجا عندي لا فونكسيون غومبليغ، ها هي خصني ندخلها غير لو طابلو هنايا وندخلها ان، دونك ندير غومبليغ وكندخل ليها لو طابلو سي وكندخل ليها ان. نجربو غير هذه بعدا، دونك عندي هنا شي ايرور، فوالا ناقص ان فيركول نسيتها، سكانيش او سي فيركول. دونك كاين ايرور عاوتاني اخرى، بوان فيركول وي هنايا بوان فيركول، كون سينا بوان فيركول في الميساج. Voilà, alors donnez le nombre de complexes, n'attendez pas par exemple 3 complexes, et vous lui donnez le réel et l'imaginaire du complexe numéro 1. D'accord? 5, 3. Le complexe numéro 2, 2 et 4. Le complexe numéro 3, 6. D'accord? Donc, il y en a 15 ou 22, donc on dirait anti-slash n. D'accord? On dit anti-slash n. Mais à chaque fois, il y a Inch'Allah, non. Dans le nombre complexe, on voit 3. Voilà. Dans le réel, puis l'imaginaire du complexe numéro 1, donc 2, 3. Numéro 2, 4, 5. Numéro 3, 6, 6 par exemple. Donc, il y a la saisie terre. Mais bien, je vais dire. On va dire la saisie affichée. Je vais dire. On va dire la fonction affichée. Affichée, dit-elle. Affichée C, virgule N. C'est le tableau. C, il est déjà en morceau. Je vais afficher les n éléments d'IR. D'accord? Ils vont être affichés sous cette forme. R, R plus I fois, fois l'imaginaire. D'accord? On a 3, on a 1, 2, 3, ou bien 4, 5, 7, 8. D'accord? Donc, on a 1, 2. On a pour chaque ligne. Donc, on a chaque ligne. Chaque rayon, chaque ligne. Donc, on a un résoudre l'affichage. On dirait anti-slash n. Parce qu'on a gagné pour chaque ligne, chaque complexe, une ligne. D'accord? Par ligne, hein? Sous la forme. Par ligne, donc, le Z est anti-slash N. D'accord? On dit dans la même chose, conjugué. D'accord? Parce que vous voyez, d'accord? Donc, 5 éléments, par exemple. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 2, 3. Et pour le dernier, donc, 5, 6. Voilà, donc on va terminer ici. D'accord, le réel plus i fois l'imaginaire. Le réel plus i fois l'imaginaire, et ainsi de suite. D'accord. Alors maintenant, donc on va dire pour séparer donc les deux, parce qu'on est à la fonction conjuguée, anti slash n, point virgule, on est à la fonction conjuguée. Donc conjuguée. DLH de C, virgule N. La même chose, donc je vais exécuter. On intègre trois éléments, 1, 2, 4, 5, 7, 8. Voilà, donc l'affichage l'a dit, on va le conjuguer donc avec le moins N. D'accord? Alors maintenant, on va dire la même chose, on a pour séparer donc, la somme des réels. On a un goulé printf. On a la fonction somme des réels, printf, la somme des parties réelles et on va afficher un pourcentage f. On va dire à la fonction virgule, on a la fonction somme smina. Smina, somme réelle. D'accord? Somme réelle. DLH, DLH, DC, virgule, N. C'est toujours donc les mêmes paramètres. Point, virgule. D'accord? Donc on a dit juste pour. D'accord? On va exécuter, voilà. Donc, donner le nombre des complexes. Donc on a T3. Donc 1, 2, 4, 5. 7, 8. Voilà, donc on va atteindre l'affichage de l'année. Tiens, il est conjugué. Ou la somme des parties réelles est 12. Donc la partie réelle, c'est 1 plus 4, c'est 5, plus 7, c'est 12. D'accord. Donc il y a la solution. D'accord. Il y a l'examen. Donc je n'ai les trois
trois exercices, exercice 1, 2, 3. Donc, à les trois fichiers, donc, on a le conf la description de la vidéo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.